Harris, o, mae yna dacl gadarn iawn ar Harris, a mae Mainc y Drenewydd lan yn gandryll Ceri Morgan ar dacl ffyrnig. Mae Carmarthen Felyn yn llaw y dyfarnwr yn syth Tom Owen. Hapus i fod yn heiddi Carmarthen Felyn a dim mwy. Tîm y Drenewydd ddim yn hapus o gwbl. Harris ar peniad. O, pas wael, a mae cyfle fan hyn i Griffiths, am arbediad gan Dave Jones. Y pwysau ddim wedi diflannu. Cyfle i Caerfyrddin o hyd, Walsh o bellter yn wastraffus, ond geif blaenor Caerfyrddin Liam Griffiths ddim cyfle haws na hynny o flaen y gol. Y bas gan Mitchell, Griffiths 1 am 1, Griffiths yn methu curo Jones. Jones i daflu'n tua'r canol. Sears yn codi, dros i ysgwydd. Hanner cyfle fan hyn i Murphy am ergyd ac arbediad arbennig gan Idzi. Fymryn i'r chwyth neu fymryn i'r dde a fydde hwnna'n 1-dim i'r ymwelwyr dwi'n credu. Mitchell. Tackle gan Nott. Parhau mae'r cefnol chwyth. Tackle dda iawn gan Williams on y bêl. Wedi dod at Lewis o bellter! Ergyd Beryglis a Dave Jones yn gorfod sgrialu i'r postyn i rwystro honna. 10 munud yn weddill. I'r canol, y peniad yn rhyddig i gefyd y rwyd hefyd. Y Drenewydd yn dathlu. A Luke Bounford, yr eilydd. Yn dianc cragi am ddiffynwr. Ac yn claddu honna heibio Idzi yn y gôl. Mae Craig Williams yn gallu taro rhain, ond mae Reid wedi camu nôl o bell. Ac yn mynd i daro honna yn gadarn. A'r bêl yn rhydd. Cyfle i Mitchell i gladdu! Neil Mitchell ar Drenewydd yn dathlu y triphwynt yn ddiogel. Jamie Reid wedi bod yn dawel drwy'r prynhawn yn taro cicrydd ffyrnig. Mae rhaid gofyn lle roedd am ddiffyn y Caerfyrddin. Mae rhaid cwrso'r peli hyn. Morgan. Cyfle Caerfyrddin i falle. Cummings i'r canol. Lewis yn aros amdani. Y peniad. Griffiths ar y postyn pellan methu o ddoi lathen. Mae Griffiths wedi cael ei gyfleo yn y prynhawn yma. Un rhodd yn yr hanner cynta. A'r cyfle fan hyn o ddoi lathen. Dim ond gwyro'r bêl tua'r gôl oedd angen gwneud. Georgievski, codi ben, digon o grysau pen pella. Mas at Lewis. Kieran Lewis yn aros. Digon o symud yn y canol. Y croesiad yn dod i fewn, y bêl yn rhydd. Hanner cyfle. Ergyd Beryglis gan Ceri Morgan. Y bêl yn rhydd ar y milwg cwrt. Morgan efallai yn agosach nag pobl yn sylwi y tro cynta. Chris Hughes, you must be much happier after that game today. Yeah, happiness mixed with a bit of relief. The big 3 points. Look, it was a scrappy game. You know, both sides were probably a little bit wary, a little bit nervous. In fact, you know, both sides were on a bit of a poor run coming into the game, but you know, we're delighted because we feel over the last 4 or 5 games that we probably haven't had the points our performances merited. So, you know, we had to come, show a lot of steel, resolve, dig in. We knew Carmarthen were going to be come at us early on, but you know, we're just delighted and you know, pleased, really, really pleased with the 3 points because it's a big 3 points for us. Mae dyrnod anodd, mae dyrnod achos mae chwaraewyr wedi gwneud yn dda, ond mae busnes ydi canlyniadau. Mae canlyniadau yn poor iawn. Dwi'n siomedig iawn gyda canlyniadau. Ond mae rhaid i fi, mae lot o hanes gyda clwb Caerfyrddin wedi bod yn llwybyddiannus iawn dros y lot o blwyddyn diwetha. A mae rhaid i fi aros a gwneud yn sure mae tîm yn aros mewn y cynrael. Mae 19 gemau sy'n wedydd. Mae tasg yn anodd iawn i aros mewn y cynrael. Ddim yn impossible, ond mae rhaid i chwaraewyr a fi yn credu yn gallu cael ddigon o points i aros mewn y cynrael. It's your first win in 7 games. That's unheard of at your time at Newtown. Can you explain what's gone wrong over the last couple of weeks? Look, I think there's a mixture. I think there's you know, we've had tough games. You know, we played 5, I think, of the top 6. Only TNS we haven't played. And I think also as well, you know, today, if you wind the clock back 12 months, you know, we had 4
only 4 starters in the starting 11 that were with me like 12 months ago. We had 7 new players, and that's always that's difficult, and that's a big transition. We're probably the only club in the league who've got that transition. You know, 7 new players. There's 2 or 3 missing who were new as well. So we've had a lot of new players over the last 12 months, and you know, we're trying to bed them in, and it's difficult because it's a tough league and it's an unforgiving league, the Welsh Premier League. And but look, you know, it's 1 win. We'll enjoy it, but we'll be dust ourselves down. We'll go again on Wednesday in a game that probably no one expects us to get anything from, the Cardiff Met, and then we'll prepare for Barry next Saturday, which will be a really good game and one we're looking forward to. Ydych chi'n credu bod y chwaraewyr yn ddigon da, y garfan yn ddigon da I aros? Well, in Saesneg, it is what it is. You got what you got, and you have to work with what you got. Ond mae rhaid I fi yn gweithio gyda chwaraewyr, mae rhaid I chwaraewyr yn gweithio gyda fi, mae rhaid I pawb o gwmpas y clwb yn aros gyda'r ei gilydd, mae rhaid I chwaraewyr yn credu mewn y tactegau, mewn y system, mewn popeth. A mae rhaid I fi yn credu mewn y chwaraewyr. Dim lot o arian a gael y cael y lot o chwaraewyr newydd. Pawb yn gwybod hynny, mae sefyllfa yn anodd, ond mae busnes ydi canlyniadau a hyn y bryd ar ôl 13 geimau, mae Caerfyrddin ar y gwaelod y cynrair. Ddim yn ddigon dda, syml iawn.